Baa tu kan jawek saponyo, Patuah Sutan, yo, baa penerimaan dek Patuah Sutan di situ lah di dalam itu kami sabananyo apo tu? Lah sampai tu, ya. Bilang sampai. Pas kito kan, walau surek, ambo pulang, sini ka gagang jadi. Asa-asa jadi. Tahu ni, kayo? Iyolah, ada, Pak. Sedang pilih. Tuan pakai kayo, ka pakai Tuan sambah. Bana kini tu buku nan liliek bunyi nan didanga Tuan surang sajo nan ambo sabuikkan tuah ka imbaukan gala. Akan tatapi nan ujuik ni ambo lahia jo batin, ambo sombahlah niniak mamak sado nan hadir. Sarato alim jo tuangku nan tahu cadiak pandai, imam katik bila malaya, talabiah bana kapado wali ulama, suluah bendang dalam nagari, palito nan indak kunjuang padam, bendang nan sampai ka akhirat. Taruih ka kaum, ka pamili, taruih ka ipa dengan besan, ka karib dengan maif, ka andan jo sumandan. Indak basibak jo basisia, indak bainggo jo bateh dalam imbauan ambo kasadonyo. Tapi sungguah pun itu pangka tantak ujuang bajumbai ka pakek-pakek kayo ambo tibokan. Sabalun bana ambo sampai ka pakek kayo, kok indak sabanyak gayuang, sabanyak sambuik, sabanyak kato, sabanyak jawab, lai ka bari suko jo rila tantang itu, nak diarok dibunisi di tagayo. Sadang lo. Nan sapanjang kato mamak tadi, itulah kato sabananyo, lah dalam bari ka balambia, dan kok adaik di pusako. Bana kini ko, jangan sajo ambo awai jo panitan mamak tadi. Indak sabanyak gayuang ka tasambuik, indak sabanyak kato ka tak tajawab. Lai ka dalam bari adat, dipulangkan, kan itu bana kato mamak. Iyo, bana. Lah memang kato sutan antaro ambo jo mamak, indak ka bunyi, indak ka batimbang samo bareh. Nan lahia samo kito bari maaf, nan mati samo kito pulang pado Allah. Alah sanang di rumah tu, Pak. Lah sampai pakai kayo. Lah sampai, Mak. Mandanga kato dari pakai kayo, sajuak raso dalam ati, sanang di dalam kiro-kiro, nan marusuah, nan manggamang di ambo tadi kok ka balari samo kancang, baramuak samo dalam, kini lah gugur dari tampuak di pakai kayo jo tibo samo sayo. Lalu kan, Mak. Adopun sombahan nan ka sasombahkan pakai kayo, nan bak panyambahan pakai kayo tadi, nyato adat barateh tumbuah, nyato pusako bainggiran, lai sakato nyawa jo tubuah, undang-undang maisi kondak, limbago sifat mananti. Di lua sakik jo mati, di aluah tak buliah tidak, bana nak samo kito turuik. Di hari sahari kini, antah hari ko nan elok, antah kutiko ko nan baiak. Sadang kutiko bungo kambang, ajuang balayia di musimnyo, sawu tatagak angin tibo. Dek capek manti jajanang, tantang juada nan ka tangah, tatabualah kaliatan, tabayanglah tampak rupo. Pandang jauah dilayangkan, pandang dakek ditukiakkan, raso salamat samparono. Sungguah salamat samparono. Kok basuo labiah jo kurang, manggantang kok kurang panuah, babilang kok kurang cukuik, rupo manaruah katinggalan. Sasek nan indak disangajo, maaf dimintak baradapan. Limbak nan daripado itu, ucapan silang pangka karajo nan pokok, saiyo dipalalu kapado tuan nan datang sapanjang adat, sado datuak nan mananti sapanjang adat. Kok aia talatak mintak diminum, jamu taidang mintak disantok, nan jauah mintak dijangkau, nan ampiang mintak dijambau. Apolah sabab dek baitu, di situ niaik mangkonyo sampai, situ kaua mangko salamat, nak sanang ati si pangka. Kan iyo baitu tadi? Baa di ambo kato surang dibulati, kato basamo dipaiyokan. Insya Allah lah dapek bulek nan sagolek, dapek pipiah salayang, kateh lah sapucuak, kabuah lah saurek. Nan ka sawik saponyo kok kandak kami bari, pintak kami palakuan. Cuman saketek nan marusuah, nan mangambang, dek rasaki datang dari Tuhan. Dek banyak ragu lah tabo, dek lamo lupo lah datang. Pagaruyuang jo Batu Sangka, basimpang jalan ka Bukik Tinggi, jalekan ujuang jo pangka, di situ kandak kami bari. Yo, lah sampai, Mak Petusan. Sadang tu. Nah, sapanjang kato Mak Petusan tadi, yo juo malah kironyo, jo nan sajo yang bawai. Kok kandak kito samo dibari, Mak, mintak lai samo diulangkan. Yo. Cuman saketek jamak nan marusuik kini ko, nak ditunjukkan di kapalonyo, jo di pangka, kan itu bana jo. Iyo, bana. Ndak ado, Mak, bapintuang, Mak, jo, Mak. Urang kini ko, kini ko, kami atan namo sudah pangka kini ko. Kok pangkanyo banamo bismillah, Mak. Tujuannyo banamo alhamdulillah. Ayo kami mulai bismillah, senyap kiro, Mak. Insya Allah. Alah. Selesai.